Bisa akang bensin ini. Ih, udah apa nih, Pak Guru? Kenapa, Pak Guru? Abis akang bensin ti Pak Guru pe oto, eh. Utang kamar dulu 5 liter ti Pak Guru, apa nih? Ih, masa mo kase utang pa Pak Guru? Cuma 5 liter. Sedangkan harus saja nanti so 1 tahun nanti Pak Guru babayar. Apa dorong kamar itu? Oh iyo, lebe bae badorong daripada mo kase utang pa Pak Guru. Pak Guru, tapasang ini gigi lo oto. Ngana pe gigi, belum tapasang depe gigi baru digusi ini. Tunggu sadiki. Tidak, tidak, pistol. Saya itu bautang akang tidak mau. Baru mo suruh tu dorang mo baprotes. Dorong. So dorong ini Pak Guru. Cuma oto di Pak Guru ini pe barat skali. So bole mo timbang di besi tua. Besi tua lo. Kalo ngana tidak mau kase utang, tak usah banya-banya cirita, ngana apin. Dorong kamar dulu. Dorong apin. Pe barat skali oto di Pak Guru ini. Pasang depe gigi, Pak Guru. Pasang depe gigi lo. Nga kira mo bapasang gigi kawat ini. Sudah jua. Pe barat skali oto satu ini. Di Pak Guru pe masalah saya mo tanggung. Bagimana ada yang gampang, ngana mo cari yang susah? Bagimana depe gampang so, Pak Guru? Depe gampang itu mo isi dengan bensin, ini oto ini bajalan kalo ada bensin. Ngana kira kalo mo pake tenaga ini bajalan, barat ini. Kalo lebe gampang mo isi deng bensin, kenapa tidak isi deng bensin? Mo bikin siksa pa saya? Eh, apin, ngana ini tidak mangarti ti Pak Guru bilang, mo isi dengan bensin supaya ini oto boleh bajalan. Cuman ngana bilang, lebe bae saya badorong daripada ti Pak Guru bautang. Dorong kamar ini. Utang saya, Pak Guru, daripada saya setengah mati. Berapa liter Pak Guru mo utang? Bo gampang. Bo lima botol uti. Lima botol yang masih mo utang. Entah kali lagi yang mana. Dari tadi ngana ke bae-bae babilang kamari tidak perlu ngana kaluar akang tenaga. Makasih, apin, ah. Eh, tunggu dulu, Pak Guru. Kenapa? Kase pasti ini kapan Pak Guru mo bayar? Soalnya Pak Guru pe utang kemarin dan so 1 tahun Pak Guru ada bayar. Nanti so gajian, apin. Pak Guru pe gajian ini kapan? Gajian itu per bulan. Kase pasti Pak Guru, per bulan atau per tahun? Terlihat tenang, padahal mikirin hutang. Nanti pasti kau mengerti. Setelah saya hilang.